Энтер минем үшін шын тұрмыш мәктәбі деп ғұрурланып әйті алам. Журналист болу минем болаша қиялым. Рәхмәт ұқтушыларыма, рәхмәт яқын достыма. Мұнда келіп, өз күшімні сынап қара әлі деп айгел сен кеңеш бердің. Яратқан телекомпаниямда әшләуімен енді 14 ел. Коллектив зұрға үлі әкібік. Қызметтәшілер де достарға әуірілді. Бұл біздің медиахолдинг юбилейін белгілеп өтті. 25 жыл тула. Әлгі дата зұр елінің бошығына болсын. Шешек от яратқан телекомпаниям. Айрыша рәхмет сөзлерін құрметлі тамашашым сізге жеткірем. Бірге болық, бізді қорағыз.